Erbyn hyn ry'n ni wedi dod lawr o Bumlumon heibio i Pen Ffordd Las ac yma i Lan Dinam ac mae'r olygfa wedi newid. Dyma ni mewn dyffryn llydan braf. Yn y dyffryn hwn mae'r afon Hafren yn llifo'n ddigon hamddenol. Ond dyw hi ddim yn llifo mewn llinell syth. Mae'n troi'r ffordd yma a'r ffordd acw. Dyw'r glannau ddim yn aros yn eu hunfan chwaith. Mae llifogydd yn eu torri a'u tanseilio nhw. Mae'r afon yn gadael traethau bychain, a sbwriel, planhigion a changhennau mae'n cario gyda hi ar hyd y lle. Mae darnau o'r afon yn cael eu gadael ar ôl. Mae'r dŵr bron yn llonydd yma. A chyfle i blanhigion ddechrau tyfu bron yng nghanol yr afon. Ar y glannau mae llawer iawn i'w weld, a rhai o'r pethau mwyaf di-nod yn dweud i stori, dim ond i ni ddysgu sylwi arnynt a darllen i neges.